आवाज बंद. Good morning, students. Now, today we are starting with the last topic of Unit 4 of Operating System subject, that is swap space in operating system, rather swap space management. This would be not be a proper new topic because this is something related to swapping, which we have already covered in depth during memory management sessions. So just let's have a look to it. A computer has sufficient amount of physical memory, but most of the times we need more, so we swap some memory on the disk. Swap space is a space on hard disk, which is a substitute of the physical memory. ये हम already कई बार discuss कर चुके हैं. Swapping is what? That when we have a larger program which cannot be accommodated as a whole onto my RAM. Memory means RAM. So we bring in small bits and parts of that program portion wise to the RAM. एंड उतना ही पोर्शन रैम पर रखते हैं जितना करेंटली रिक्वायर्ड होता है. एक बार उसका काम हो गया, वो वापस से हार्ड डिस्क में डालकर और वहां से नया सेक्शन लेकर आते हैं. So this is known as swapping in and swapping out. When the program, or let's say when a file rather, when a file, portion of that file is fetched from the hard disk to the RAM, that is known as swap in operation. And when that portion is moved out of RAM to the hard disk, that is known as swap out operation. So that space of the hard disk that we are using, okay, for the swapping purposes, that is known as swap space. Okay, it acts as a substitute to the physical memory. It is used as virtual memory, which contains process memory image. Whenever a computer runs short of physical memory, its virtual memory uses virtual memory and stores information in memory on the disk. Swap space helps the computer's operating system in pretending that it have more RAM than it actually has. Actually मेरे पास 512 MB RAM है देखा जाए तो physically, but I am using 1 GB of space. कैसे? 512 MB तो मेरी अपनी है जो physically available है, okay, but 512 ही मैं हार्ड डिस्क की एक पोर्शन को उधार लेकर यूज कर रही हूँ एज अ वर्चुअल मेमोरी. ओके, सो नाउ लॉजिकली स्पीकिंग मेरे पास 1 GB की स्पेस है, बट फिजिकली अगर आप वेरीफाई करने आएंगे तो आपको सिर्फ 512 MB मिलेगा, राइट? सो दैट इज अ स्वैप स्पेस कॉन्सेप्ट. इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज स्वैप फाइल. This interchange of data between the virtual memory and the real memory is called as swapping, and the space on the disk is known as swap space. So I hope most of you can relate. अगर आपने प्रॉपरली मेरे मेमोरी मैनेजमेंट वाले लेक्चर्स अटेंड करे हैं लाइव और रिकॉर्डेड, तो यू मस्ट बी क्लियर व्हाट इज स्वैपिंग, व्हाट वी हैव डिस्कस्ड. So we are all constantly referring back to that topic. Virtual memory is a combination of RAM and disk space that running process can use. Swap space is that portion of virtual memory that is on the hard disk used when RAM is full. जब मेरी RAM की कैपेसिटी ओवरफ्लो कर जाती है तो हम वर्चुअल मेमोरी का यूज करते हैं. तो वो वर्चुअल मेमोरी जो हमें हार्ड डिस्क में एक पोर्शन अलॉटेड होता है, दैट कैन बिहेव एज अ मेमोरी. Physically, it is a part of a hard disk, but logically, it is behaving as a part of RAM. So that is a virtual memory, or what we call it as swap space. Swap space can be useful to computers in various ways. Now, what are the advantages, utilities of swap space? It can be used as single contiguous memory, which reduces input-output operations to read or write a file. Applications which are not used or used less can be kept in the swap file. जो constantly में use नहीं करने हैं, तो उनको RAM पे रख के unnecessarily RAM के space को crowded क्यों करना है? हम उसको अभी बाहर रखते हैं. आप लोग अगर कॉलेज में आते हैं तो आप बैग में 5 सब्जेक्ट्स की बुक्स और कॉपीज लेकर आते हैं. एट अ टाइम जब एक लेक्चर अटेंड करते हैं तो क्या 5 बुक्स और कॉपीज तो आपके डेस्क पे नहीं रहते ना, वो बैग में रहते हैं. एट अ टाइम यू यूज ओनली 1 सेट ऑफ बुक एंड कॉपी फॉर दैट पर्टिकुलर सब्जेक्ट जिसकी क्लास हो रही होती है. ओके, तो उस केस में आपकी जो बैग है, जो कॉलेज स्कूल बैग है, वो क्या है? वो स्वैप स्पेस का काम कर रहा है ना. जो अनवांटेड मटेरियल उसको बैग में डालो, जिसकी अभी जरूरत है उसको डेस्क पे रखो. That desk of yours is a current working space, so that is a RAM, right? Having sufficient swap file helps the system keep some physical memory free all the time. Physical memory में अगर space थोड़ी extra free रहेगी तो आप देखेंगे आपका system का performance will be enhanced.
ओके आप मोबाइल में देख लो, जब आपका मोबाइल ओवरलोडेड हो जाता है, उसका जो मेमोरी कैपेसिटी ओवरवेल्म हो जाती है, तो आपके मोबाइल की स्पीड क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। जैसे ही आप उसके क्लेंजिंग करते हैं, दैट इज अनवांटेड फाइल्स एंड फॉरवर्डेड मैसेजेस को डिलीट करते हैं कॉन्स्टेंटली, ओके क्लीनिंग एप्स आते हैं उसको रन करते हैं अपने मोबाइल पे, तो यू फाइंड दैट कि आपका मोबाइल का स्पीड बढ़ जाता है, परफॉर्मेंस बढ़ जाता है। सो दिस इज जस्ट बिकॉज कि आपने कुछ एक्स्ट्रा स्पेस को फ्री कर दिया अपने रैम पर। The space in physical memory, which has been freed due to swap space, can be used by the OS for some other important tasks. In operating systems such as Windows, Linux, etc., systems provide a certain amount of swap space by default, which can be changed by user according to their needs. By default, जब आप ये operating systems install करते हैं, तो ये आपसे demand करते हैं installation के वक्त कि भाई इतनी आप design करके रख दो, dedicate करके रख दो कि इतना portion आप OS को देने वाले हो as a swap space. बड़ा घटा सकते हैं. If you don't want to use a virtual memory, you can easily disable it altogether. But in case if you run out of memory, then kernel will kill some of the processes in order to create sufficient amount of space in physical memory. So it totally depends upon the user whether he wants to use a swap space or not. Okay, but it is always advisable to use it. Now coming on to swap space management. Abhi tak what we have discussed was what is swap space. Now we'll talk about management. In this, again, we'll be revisiting what is swapping, what is swap out, what is swap in. I've already just given you an intro to it. Swapping, I repeat, is a memory management technique used in multi-programming systems to increase the number of processes sharing the CPU. It is a technique of removing a process from the main memory and storing it into the secondary memory, and then bringing it back into the main memory for continued execution. This action of moving a process out of the main memory to the secondary memory is called swapping out, and the action of moving a process out of secondary memory to the main memory is known as swapping in. Swap in and swap out. And the area on the disk where the swapped out processes are stored is called swap space. Swap space management is another low-level task of operating system. Disk space is used as an extension of main memory by the virtual memory. And as we all know, the fact that disk access is much slower than the memory access. Speed of disk access is slower when compared to memory access speed. So swap space management, we are using disk space, so it will significantly decrease the system performance. Basically, in all our systems, we require the best throughput. So the goal of the swap space implementation is to provide the virtual memory the best throughput. Okay. Last, what is the use? It is used by different operating system in different ways. Systems which are implementing swapping may use swap space to hold the entire process, which may include image, code, data segments, etc. Paging systems may simply store pages that have been pushed out of the main memory. The need of swap space on a system can vary from megabytes to gigabytes, but it also depends on the amount of physical memory, the virtual memory it is backing, and the way in which it is using the virtual memory. अगर मेरे पास sufficient RAM है तो मुझे swap space की कोई खास जरूरत नहीं पड़ने वाली, but अगर मेरे पास एक limited quantity की RAM है तो definitely I'll be requiring a extra space. Okay. अगर मैं एक मल्टी प्रोग्रामिंग एप्लीकेशन यूज कर रही हूँ, एक सिस्टम यूज कर रही हूँ जहाँ मल्टी प्रोसेसिंग इम्प्लीमेंट करना है, तो ऑब्वियसली आई विल बी यूजिंग दिस स्वैप स्पेस कॉन्सेप्ट. बट अगर हम यूनी प्रोग्रामिंग एंड यूनिट टास्किंग सिस्टम पे काम कर रहे हैं तो हमें कोई खास जरूरत नहीं पड़ने वाली है स्वैप स्पेस की. सो दिस ऑल डिपेंड्स अपॉन आवर यूजेज एंड द अमाउंट ऑफ रैम दैट इज अवेलेबल टू अस. It is safer to underestimate the amount of swap space required, because if a system runs out of swap space, it may be forced to abort the process or may crash entirely. अक्सर आप देखते हैं कि ड्यू टू इनसफिशिएंट मेमोरी स्पेस आपका सिस्टम एब्रप्टली बंद हो जाता है, जो कि हम कभी नहीं चाहते. तो इसीलिए हमें थोड़ा एक्सेसिव स्वैप स्पेस लेके चलना चाहिए, ना कि लिमिटेड. खाली पड़ा रहे वो ज्यादा ठीक है, कम नहीं पड़ना चाहिए. Overestimation wastes disk space that could be used otherwise, be used for files, but it does not harm other. थोड़ा लगेगा कि आप एक्स्ट्रा स्पेस ले रहे हो तो आप हार्ड डिस्क को कम कर रहे हो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी, बट कम ऑन, हार्ड डिस्क इज इन गीगाबाइट्स, ओके, टेराबाइट्स. अगर उसमें से थोड़ी बहुत मेमोरी ले भी लेंगे तो क्या फर्क पड़ता है. सो इट इज ऑलवेज एडवाइजेबल टू हैव अ प्लेंटी ऑफ स्वैप स्पेस. ओके, जितनी जरूरत है उससे थोड़ा ज्यादा ही आपको यूज करना चाहिए to have a better performance.
So children, by this I've completed this a very small and a repetitive topic on swap space management. And as you can see in your unit 4, this was a last topic. So that's all for this session. Thank you.